Күн күбэй тапталлаах ийэлэрин, эбэлэрин, хос эбэлэрин Уус Алдан Курбуһаҕыттан төрүттээх тыыл үлэ бэтэрээнэ Варвара Дмитриевна Сивцеваны 90 сааһын туолбут дьоһуннаах үбүлүөйүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр таптыыр дьоно. Сэрии сылларын ыар аччык кэмнэрин этэҥҥэ туорааҥҥын, бэйэҥ курдук эмиэ тулаайах аҕабытынаан холбоһон, Чурапчы Чыаппаратыгар, Уус Алдан Бэйдиҥэтигэр олохсуйан, сэттэ оҕону төрөтөн, улаатыннаран, барыбытын үлэһит, үөрэхтээх, ыал дьон оҥорбуккар, олоххо кынаттаабыккар барҕа махталбытын этэбит. Биһиги тапталбытыгар уйдаран өссө доһуннук үөрэ-көтө, сүбэ-ама буола олороргор баҕарабыт. Күүскэ да күүскэ таптыыбыт, сырылаччы сыллыыбыт диэн оҕолорун дьиэ кэргэттэрэ Дьокуускайтан, Удачнайтан, Харбалаахтан, Бэйдиҥэттэн, Аллараа Бэстээхтэн, Санкт-Петербургтан эҕэрдэлэрин ыыталлар. Амма улууһун олохтооҕо Чыамайыкыттан төрүттээх тыыл үлэ бэтэрээнэ, таптыыр күндү ийэлэрин эйэҕэс эбэлэрин, хос эбэлэрин Евдокия Ивановна Яковлеваны 90 саан туолар өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр уонна бу курдук этэллэр. Алта оҕону төрөтөн, аҕабыт эрдэ олохтон туораан, эдэрчи сааскар аҥардас хаалбытыҥ, барыбытын көрөн-истэн улаатыннаран, үөрэттэрэн, үлэһит оҥорон, дьиэ-уот тэрийэн, ыал оҥортоотуҥ. Отуттан тахса сыл бухгалтерынан райпоҕа бэриниилээхтик үлэлээн, үлэ бэтэрээнэ, СССР потреб кооперациятын туйгуна үрдүк ааты ылбытыҥ. Өр сыл Амма олоҕо хаһыакка суруйан дьонуҥ олоҕун сырдаппытыҥ, историяҕа хаалларар хайҕаллаах өҥөлөөххүн. Ийэҥ аҕаҥ өттүнэн төрүччүнү хомуйан Саппыйа алаастан силис тардан уонна Мичээрдэ алаастара диэн икки кинигэни таһаартаран, кинилэр үйэлэрин уһатан биһиэхэ кэлэр ыччаттарга күндү бэлэх ууннуҥ. Эн киэҥ-холку көҕүскүнэн, киэҥ билиигинэн, амарах майгыгынан элбэх дьон-сэргэ ытыктабылын ылбыт биһиэхэ үтүө холобур буолаҕын. Бу ытык сааскар олоххо көхтөөх, сырдык санааҕын ыһыктыбакка, олоҕуҥ кэрэ-бэлиэ түгэнинэн киэн туттан туран махтанабыт. Үтүөкэн кэрэ-мааны киһибит куруук чэгиэн-чэбдик сырыт, мэлдьи үөрүү эрэ эҥэрдэстин, куруук дьол эрэ тосхойдун, эйэҕэс дууһаҕынан, сайаҕас санааҕынан, соргулаах сүбэҕинэн оҕолоруҥ, сиэннэриҥ сылаас сыһыаннарыгар куустаран, уһун уруйдаах олохтонон сүүс сааскын сүһүөҕүҥ үрдүгэр сылдьан көрүс диэн алгыс тылларын тиэрдэбит диэн ис сүрэхтэн этэллэр оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ Амматтан, Дьокуускайтан, Өлүөхүмэттэн, Томскайтан. Уус Алдан улууһун Хоро нэһилиэгин ытык олохтооҕо, Бүлүү улууһун Чернышевскай нэһилиэгин сайдыытыгар үтүөлэрин иһин уонна ийэ буолуу иккис истиэпэннээх мэтээллэрдээх, үгүс үбүлүөйдээх бэлиэлэрдээх, сэрии кэмин оҕото, үрдүкү кылаастаах бэтэрээн учуутал, муусука үрдүкү оскуолатын аан бастакы иитээччитэ, Крыловтар дьиэ кэргэн сирдээҕи иэйэхситтэрин, күндү киһилэрин Анна Семеновна Крылованы 80 сааһын туолар кэрэ-бэлиэ күнүнэн истиҥ-иһирэх тылларынан ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлээн, уруй-айхал тылларын аныыллар. Биэс оҕону күн сирин көрдөрөн, үгүс сиэни көрсөн-харайсан, хос сиэннэри көтөхсөн, барыбыт туспутугар уҕараабат кыһамньыҥ олохпутун күннэтэ сылааһынан угуттуур, тулхадыйбат көмө-тирэх буолар. Үтүөнү үксэтэ, үлэни өрө тутан, суохтан баары оҥорор хоһуун майгыгар, өрүү олох сырдык өрүтүн тутуһан олорорго холобур буоларгар махтанабыт. Эйиэхэ инникитин эстибэт эрчими, уостубат уоҕу, доруобуйаҥ тупсарыгар, күн аайы үөрэр-көтөр түгэн эбиллэн иһэригэр уйгу-быйаҥ олоҕу баҕарабыт. Үрдүкү сырдык көмөлөһөр күүстэриҥ өрүү аттыгар буолан арчылыы, араҥаччылыы сырыттыннар. Олус күүскэ таптыыбыт, сыллыыбыт диэн саамай күндү чугас киһилэригэр этэллэр кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, кийииттэрэ, күтүөттэрэ, аймах билэ дьоно. Күндүттэн күндү кэргэнин күн күбэй ийэлэрин эйэҕэс эбэлэрин, хос эбэлэрин, эдьиийдэрин Ксения Анисимовна Хатылыкованы 80 саан туолбутунан истиҥник эҕэрдэлииллэр, бары кэрэни киниэхэ аныыллар. Улуу Кыайыы сылыгар күн сирин көрбүт буолаҥҥын, олоҕуҥ тухары үрдүк сыаллаах, сырдык айылгылаах, ылсыбыт дьыалаҕар толору бэриниилээх үтүө үлэһит буоларгынан киэн туттабыт. Ийэҥ-аҕаҥ ситэ олорботох олохторун салҕаан, эдьиийдэргэр, убайгар көмө буолан, балтыларгын атахтарыгар туруорар туһугар дьулуурдаах, тулуурдаах оҕо сааһы билбитиҥ. Оттон салгыы айар-тутар эдэр сааһыҥ өрө күүрүүлээх хомсомуол сылларыҥ Учуутал үрдүк аатын сүгэр үтүө аналыҥ, ыал буолан дьиэ-уот тэринэн, оҕо сиэн тапталыгар уйдаран, олох өссө биир үктэлин дабайыыҥ эн модуҥ санааҥ күүһүнэн дьаныардаах кыһамньыгынан ситиспит кыайыыларыҥ буолаллар. Сүрэҕиҥ чопчута буолбут тапталлаах чычымаххыттан куорсун анньынан күндэлэс Аммаҥ алгыһын ылынаҥҥын Игидэй, Мындаҕаайы, Ытык Күөл орто оскуолаларыгар 42 сыл устата нуучча тылын, литературатын учууталынан үтүө суобастаахтык үлэлээн, үгүс көлүөнэ оҕолору олоххо кынаттаан, үөрэнээччилэр, төрөппүттэр, коллегалар махталларын күн бүгүҥҥэ диэри ыла тураҕын. Тахсыылаах үлэҥ үрдүктүк сыаналанан, Россия Федерациятын үтүөлээх учуутала, методист учуутал, Саха Республикатын үөрэҕириитин систиэмэтин бочуоттаах бэтэрээнэ буолбутуҥ. Олохтоох түөлбэҥ үйэлээх историятын, үлэлээбит оскуолаҥ сайдар суолун үөрэтиигэ, үлэ дьонун, хорсун ыччат сырдык ааттарын үйэтитиигэ, эдэр көлүөнэни патриотическай иитиигэ улахан үлэни ыытаҥҥын, нэһилиэк бэтэрээннэрин сэбиэтин үлэтигэр суолталаах кыттыыны ылаҥҥын норуот олоҕор сүҥкэн кылааккын киллэрдиҥ. Дьон-сэргэ ытыктабылын ылан Таатта улууһун уонна Таатта нэһилиэгин бочуоттаах гражданина ааттары сүгэҕин. Эн бэриниилээх, сиэрдээх, үтүө үлэҕин гражданскай килбиэн бэлиэ туоһулуур. Олохпут кэскиллэнэригэр, дьиэ кэргэммит бигэ туруктанарыгар, ил-эйэ эҥэрдэһэригэр эн ылыннарыылаах тылыҥ, муударай салайыыҥ, мындыр өйүҥ, киэҥ аартыктаах толкуйуҥ, бигэ тирэх, сүрүн суолдьут буолаллар. Эн сардаҥалаах дууһаҥ холку майгы, сылааһынан угуттуур өйүүр-өйдүүр сыһыаныҥ, көмүс илиилэриҥ биһиги саамай күндү, туохха да кэмнэммэт баайбыт. Төлкөлөөх анаарыыларыҥ, дириҥ суолталаах ырытыыларыҥ, истиҥ сэһэргэһиилэриҥ, ыллыыр ырыаларыҥ барыта биһиэхэ олох оскуолата, дьол сүмэтэ буолаллар. Сайдам санааҕар өркөн өйгөр ыллыктаах сүбэҕэр-амаҕар дириҥник махтанабыт. Биһиги эйигин олус күүскэ таптыыбыт, эйиэхэ үтүөнү эрэ баҕарабыт, эн бааргыттан дьоллонобут. Чэгиэн, тэтиэнэх буол, олоҕу кытта тэҥҥэ хаамсан ис, күнтэн күн олоҕуҥ уһуу айхалланна турдун диэн алгыыбыт, дииллэр бары үтүөнү эҕэрдэни кытта кэргэнэ Александр Миронович, оҕолоро, кийииттэрэ, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, бииргэ төрөөбүттэрэ, кинилэр дьиэ кэргэттэрэ. Сарсырда күнү тулалыыр эйгэ Үөрэ сонургу көрсөрүн курдук Эйигин мин ыраата сылдьан Ахтарым ордук күүрэр күүрэр Ийэм, ийэкэм, ийэкэм барахсан Туохтан да ордук күндүгүн миэхэ Ийэм, ийэкэм, мин дьолу олоҕу Эн бар буолаҥҥын көрөбүн. Өйдүүгүн дойе бастакы атылбын Аан бастаан ийэ диэн өрүдүбүт күммүн Билэҕин дойе Эйиэхэ махталым Уолан бүппэт үрэх буолан кутулла туруо Ийэм ийэкэм, ийэкэм барахсан Туохтан да ордук күндүгүн миэхэ Ийэм ийэкэм, мин дьолу олоҕум Эн бар буолаҥҥын көрөбүн Бу ырыам тыллара үйэттэн үйэҕэ Бэриллэн ыллана туруо куруутун Бу ырыам матыыбын күөх тайҕа сугуна Ыллыы туруо өрүтүн өрүтүн Ийэм ийэкэм, ийэкэм барахсан Туохтан да ордук күндүгүн миэхэ Ийэм ийэкэм, мин дьолу олоҕум Эн бар буолаҥҥын көрөбүн Ийэм ийэкэм, ийэкэм барахсан Туохтан да ордук күндүгүн миэхэ Ийэм ийэкэм, мин дьолу олоҕум Эн бар буолаҥҥын көрөбүн Эн бар буолаҥҥын көрөбүн Күн күбэй ийэлэрин, тапталлаах эбэлэрин, хос эбэлэрин, хос-хос эбэлэрин, Саха Республикатын тыатын хаһайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Үлэ албан аата орден иккис, үһүс истиэпэннээх кавалера, Өлүөхүмэ улууһун бочуоттаах олохтооҕо Зинаида Степановна Корнилованы 85 сааһын туолар үбүлүөйдээх күнүнэн эҕэрдэлииллэр оҕолоро. Ийэбит барахсан, сылаас сымнаҕас санааҕынан, үтүө холобургунан эн биһиэхэ бигэ эркин буолаҥҥын санаабытын бөҕөргөтөн, өссө да өр кэмҥэ аттыбытыгар баар буоларгар баҕарабыт. Күндү киһибит, ыалдьар диэҥҥэ бэринимэ, кыра да курус санааҕа ылларыма. Эн биһигини үөрэхтээх, үлэһит дьон гыммыккар Билигин да күүс-көмө, өйөбүл буола сылдьаргар муҥура суох махтанабыт диэн алгыстарын аныыллар оҕолоро, сиэннэрэ, күтүөттэрэ, кийииттэрэ. Ытыктабыллаах аҕаларын, эһэлэрин, хос эһэлэрин Николай Ипатьевиһы 85 саан туолар кэрэ-бэлиэ күнүнэн уруйдууллар-айхаллыыллар. Николай Ипатьевич Сунтаарга күн сирин көрбүтэ, онно оскуоланы бүтэрэн Магадан пединститутугар үөрэнэ киирэр. Үөрэнэ сылдьар кэмигэр кэргэнин, эбэбитин, Розаны көрсөн ыал буолан, уоллаах кыыс оҕолоноллор. Үөрэҕин бүтэрэн физика курдук уустук предмет учууталынан Нам улууһун Бөтүҥ орто оскуолатыгар үлэлээбитэ. Кини үөрэппит оҕолоро, бииргэ үлэлээбит коллегалара улаханнык ытыктыыллар. Николай Ипатьевич үлэтигэр олус ирдэбиллээх этэ диэн истиҥник сыаналыыллар, эҕэрдэлииллэр, билсэллэр. Кини онтон олуһун дьоллонор. Күндү киһибитигэр баҕарабыт чэгиэн доруобуйаны өссө даҕаны уһуннук, этэҥҥэ сылдьаргар диэн истиҥ илдьиттэрин үтүөкэн киһилэригэр ыыталлар дьоно. Иллээх-эйэлээх дьиэ кэргэн далбар хотуна, ийэлэрин, эбэлэрин, хос эбэлэрин, Таатта улууһун Уус Таатта нэһилиэгиттэн төрүттээх Дария Павловна Тарабукинаны 75 сааһын туолбутунан истиҥник эҕэрдэлээн, таптал-махтал иһирэх тылларын этэллэр. Эн көмүс тарбахтаах иистэнньэҥҥин, минньигэс астаах хаһаайкаҕын. Кырдьаҕас эһэлэрбитин көрбүтүҥ-истибитиҥ, ону барытын биһиги өйдүүбүт, сыаналыыбыт уонна махтанабыт. Биһиэхэ өйөбүл, тирэх буоларгар махтанабыт, олус астынабыт. сып-сылаастык сыллыыбыт, таптыыбыт, ууруубут. Оҕолоруҥ, сиэннэриҥ ортолоругар дьоллоох, доруобай олороргор баҕарабыт диэн кэрэни кэрэһэлииллэр оҕолоро Афанасий, Екатерина, Роман, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ Хаандыгаттан, Уус Тааттаттан бырааттарын дьиэ кэргэттэрэ. Күндү тапталлаах аҕаларын, эһэлэрин, хос эһэлэрин, Чурапчы улууһун Чурапчы уонна Алаҕар нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо, Россия суруналыыстарын уонна худуоһунньуктарын айар сойууһун чилиэнэ, Саха Республикатын култууратын туйгуна, Саха Республикатын уус-уран оҥоһукка маастара, Саха Республикатын успуордун бэтэрээнэ, краевед, Чурапчы улууһун култууратын бэтэрээнэ, үлэ бэтэрээнэ Григорий Григорьевич Турантаевы 75 саан туолбут үбүлүөйүнэн Айыы сиригэр үктэммит алгыстаах күнүнэн ис сүрэхтэриттэн үөрэн-көтөн, сахалыы айхаллыыллар, урааҥхайдыы уруйдууллар. Күндү киһибитигэр чэгиэн доруобуйаны, аймах-билэ дьонуҥ ытыктабылын ылан, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ ортолоругар өссө да уһуннук, дьоллоохтук олороргор баҕарабыт. Биһиэхэ сүбэ-ама, күүс-көмө буоларгар махтанабыт. Айылҕаттан бэриллибит дьоҕуруҥ өссө да тобуллан, сайдан истин. Эн таһаарыылаах үтүө үлэҕин биһиги сыаналыыбыт, киэн туттабыт. Эйигин төрөөбүт дойдуҥ айылҕата, булгунньахтара, ыраас уулаах күөллэрэ, ыллыыр ходуһалара араҥаччылыы, харыстыы сырыттыннар диэн алгыстаах санаабытын тиэрдэбит диэн Григорий Григорьевичка этэллэр оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэнэ, кийиитэ, күтүөттэрэ. Хаҥалас улууһуттан төрүттээх, билигин Уус Алдан Борҕонугар олорор норуот үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, Саха Республикатын Бэрэсидьиэнин гранын хаһаайына, Саха Республикатын үөрэҕириитин бочуоттаах бэтэрээнэ, учууталлар учууталлара, Мүрү бочуоттаах киһитэ Марианна Николаевна Дьячковскаяҕа 70 сааһын туолар үбүлүөйдээх күнүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэ маанытын тиэрдэллэр. Үтүө мааны киһибитигэр баҕарабыт чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, элэйбэт эрчими, уостубат уйгуну, кырдьары билиммэккэ үөрүү-көтүү аргыстанан дьоллоохтук олороргор. Күндү киһибит, биһиги туспутугар кыһамньыҥ, аатах-саана суох көмөҥ, уҕараабат тапталыҥ иһин махталбытын тиэрдэбит дииллэр Дьячковскайдар, Шишигиттэр, Антоновтар чугас билэ дьоно. Эннере кэллэргин мин хоспор киирдэргин сүрэхпэр сүрэҕиҥ тэбиитэ холбоһор үөрүбэрэн үөрүн мичээрэ кыттыһар сүрэхпэр сып-сылаас итии тыл илигийэр үөрүбэрэн үөрүн мичээрэ кыттыһар бутугуй таптаһатын дутугуй Эннере күллэргин мичилийэ үөрдэргин Тулабар күйгүөр саас кэрэ кэмэргийэ Үөрүбэрэн үөрүн мичээрэ кыттыһар сүрэхпэр сып-сылаас итии тыл илигийэр үөрүбэрэн үөрүн мичээрэ кыттыһар бутугуй таптаһатын бутугуй Вара, вара, ва-па-ра-па-па. Вара, вара, ва-па-ра-па-па. Вара, вара, ва-па-ра-па-па. Эннере мин диэки эйэрги көрдөргү Дьол күннээх сыдьаайын сып-сылаас итии тыл илгийэр. Үөрүү бэрэн үөрүү, мичээрэ кыттыһар. Бутугуй, таптаһатым бутугуй. Үөрүү бэрэн үөрүү, мичээрэ кыттыһар. Сүрэхпэр сып-сылаас итии тыл илгийэр. Үөрүү бэрэн үөрүү, мичээрэ кыттыһар. Бутугуй, таптаһатым бутугуй. Таптаһатым бутугуй. Таптаһатым дутугуй. Истиҥник таптыыр ытыктыыр аҕаларын, эһэлэрин, хос эһэлэрин, Улахан Аан нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, коммунистическай үлэ ударнига, Булгунньахтаах сопхуоһун хас да төгүллээх чемпион суоппара Моисей Гаврильевич Григорьевы ытык сааһын туолбут үтүө күнүнэн ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлииллэр, сахалыы сайаҕастык айхаллыыллар. Эн таһаарыылаах үтүө үлэҕинэн, сэмэй майгыгынан, элэккэй сыһыаҥҥынан киэн туттабыт. Оҕолоргун үрдүк үөрэхтэтэн, идэлээх олох киэҥ аартыгар үктэннэрбиккэр, аныгы үйэ сиэринэн бигэ, бэлэмнээх дьон буолбуппутугар көмөҥ, сүбэҥ-амаҥ, ахсаабат кыһамньыҥ иһин барҕа махталбытын тириэрдэбит. Баҕарабыт ыалдьары киэр илгэн, кырдьыыга бэриммэккэ, күндү сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ мичээрдэригэр, барыбыт тапталыгар угуттанан, аймах-билэ дьонуҥ ытыктабылын ылан, олоҕуҥ өссө киэркэйэн, өссө да уһуннук, дьоллоохтук олороргор баҕарабыт диэн үтүөнү түстүүллэр оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ күтүөтэ. Күндү кэргэнин, Саха сирин үөрэҕириитин уонна култууратын туйгуна, Үөһээ Бүлүү Намыттан төрүттээх Дьокуускай куорат 15 нүөмэрдээх оскуолатын алын сүһүөх кылааһын учуутала Любовь Васильевна Аммосованы кулун тутар сүрбэ сэттис күнүгэр үбүлүөйдээх 70 сааһын туолбутунан истиҥник эҕэрдэлииллэр уонна маннык этэллэр. Баҕарабыт эйиэхэ кытаанах доруобуйаны, чэгиэн-чэбдик буоларгар, уһун үйэлэнэргэр. Кэрэ мааны киһибит, биһиги туспутугар ахсаабат кыһамньыҥ, эйэҕэс сыһыаныҥ, куруутун күүс-көмө буоларыҥ иһин махтанабыт дииллэр. Истиҥ эҕэрдэни кытта кэргэнэ Николай Григорьевич, аймахтара, дьүөгэлэрэ. Күн күбэй ийэлэрин тапталлаах эбээлэрин Надежда Романовнаны уонна Вера Романовнаны үбүлүөйдээх күннэринэн эҕэрдэлииллэр оҕолоро, сиэннэрэ. Эһигини түөрэххит түспүт күн сирин көрбүт өрөгөйдөөх үбүлүөйгүт күнүнэн Шкулевтар дьиэ кэргэн аатыттан ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Сылдьыбыккыт сырдыгынан сыдьаайан, толкуйдаабыккыт толору туолан, санаабыккыт ситэри ситэн, үлэлээбиккит өлгөмнүк үллэн, кэлэр көлүөнэлэргэ кэскил буолар үлэҕит махталынан арчыланан, кыынньар кымыстыы арыынан-сыанан үрүмэлэнэн, олоххут чорооно дьолунан томтойо туоллун диэн баҕа санаа бастыҥын аныыбыт диэн күн сирин бары үтүөтүн аныыллар. Саха Республикатын тыатын хаһайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, гражданскай килбиэн бэлиэ туһааннааҕа, Саха булт концерын бочуоттаах бэтэрээнэ, таптыыр кэргэнин, аҕаларын, эһэлэрин Петр Лаврентьевич Новогодины 70 сааһынан ис сүрэхтэн эҕэрдэлииллэр уонна туох баар бары үчүгэйи киниэхэ аныыллар. Күндү киһибит! Саха булт тэриллиэҕиттэн Италияҕа күндү түүлээҕи таҥастыыр технологияҕа үөрэнэн, өр сылларга үтүө суобастаахтык, сахалыы мындыр өйгүнэн, билиигинэн, дьоҕургунан, сылайары билбэккэ, күүстээх, күргүөмнээх үлэ үөһүгэр сылдьаргыттан астынабыт уонна киэн туттабыт. Баҕарабыт эйиэхэ кытаанах доруобуйаны, дьоллоох олоҕу. Дьиэ кэргэҥҥэ эрэллээх эркин, суон дурда, халыҥ хахха, үтүө холобур буолаҕын диэн иһирэх тыллары этэллэр кэргэнэ Александра, уолаттара Георгий, Владимир, кийииттэрэ Лия, Анастасия, сиэннэрэ Анжелика, Владимир, Гриша, Лилиана, Владик. Амма Соморсунуттан төрүттээх күндү ийэлэрин, эбэлэрин, Ирина Петровна Федорованы сэттион саан туолбут үтүө күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр, үөрүүнү үксэтэр иэйилээх тыллары тиэрдэллэр. Баҕарабыт кэрэ мааны киһибитигэр үгүс элбэх үөрүүнү, дьолу, үтүө мааны дьоллоох олоҕу, күндүттэн күндүнү, кэрэттэн кэрэни, куруук маннык үөрэ-көтө, ыллыы-туойа, чэгиэн-чэбдик сылдьаргар олус күүскэ таптыыбыт диэн эҕэрдэ тыл эйэҕэһин ыыталлар оҕолоро уонна сиэннэрэ. Күндүтүк саныыр, истиҥник таптыыр кэргэнин, күн күбэй ийэлэрин, балтыларын, эдьиийдэрин Венера Васильевна Соловьеваны 65 сааһын туолар өрөгөйдөөх күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр, күн сирин бары үтүөтүн, кэрэтин, сырдыгын киниэхэ аныыллар. Уһун сылларга пенсия пуондатыгар үтүө суобастаахтык үлэлээн, дьон биһирэбилин ылбытыҥ, үлэ бэтэрээнэ буолбутуҥ. Бэйэҥ элбэх, араас дьоҕурдаах киһи буолаҥҥын, баайан, иистэнэн, үгүс дьоҥҥор бэлэхтэри уунаҥҥын, аймахтарын, чугас билэр дьонноруҥ махталларын ылаҕын. Биһиги эн чугас дьонуҥ ыллыктаах ыраас ыра санааларгын биһириибит. Биһиги туспутугар ахсаабат кыһамньыҥ, эйэҕэс сыһыаныҥ, болҕомтоҥ, өйөбүл тирэх буоларыҥ иһин барҕа махталбытын тиэрдэбит. Уонна барыбытын түмэр дьоҕургун, угуйар күүскүн сыаналыыбыт, киэн туттабыт, холобур оҥостобут. Күндү киһибит, баҕарабыт чэгиэн доруобуйаны, эдэрдии дууһаны. Баҕа санааҥ барыта барҕара туолуохтун, биһиги эйигин таптыыбыт, сыллыыбыт, ууруубут, алгыспыт үтүөтэ, санаабыт сырдыга эйиэхэ тиийиэхтин дииллэр бары үтүөнү кытары кэргэнэ, оҕолоро, аймах-билэ дьоно, доҕотторо. Таатта улуун Баайаҕатыттан төрүттээх Виталий Иванович Чээрини 65 саан туолбут үөрүүлээх күнүнэн сүгүрүйэн туран итиитик-истинник эҕэрдэлииллэр, алгыс аламаҕайын аныыллар. Күндү киһибитигэр баҕарабыт чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, баҕа санаа бастыҥын, эркиннээх эрэли, диэн эҕэрдэ иэйилээх тылларын тиэрдэллэр кэргэнэ Татьяна Петровна, оҕолоро, күтүөтэ, кийиитэ, сиэннэрэ. Верхоянскай улууһун Адыаччы нэһилиэгин олохтооҕо, тапталлаах кэргэнин, сэттэ оҕо күн күбэй ийэтин, 16 сиэн эйэҕэс эбэтин уонна хос эбэлэрин Марина Николаевна Потапованы 65 сааһын туолбут үбүлүөйдээх күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр уонна маннык этэллэр. Кэрэ мааны киһибитигэр баҕарабыт чэгиэн доруобуйаны, туох баар бары үтүөнү, кэрэни, дьоллоох олоҕу. Оҕолоруҥ, сиэннэриҥ бараммат тапталларыгар угуттанан, ситиһиилэринэн симэнэн, эн олоҕуҥ өссө даҕаны киэркэйэ турдун. Биһиги бары эйигин олус күүскэ таптыыбыт уонна сырылаччы сыллыыбыт диэн олус үөрэн туран этэллэр кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ, кийииттэрэ, күтүөттэрэ. Дьиэ кэргэн эрэллээх эркин дурда-хахха киһитин күндү таптыыр кэргэнин, аҕаларын Дмитрий Иванович Новиковы 55 саан туолар үбүлүөйдээх үөрүүлээх күнүнэн истиҥник эҕэрдэлииллэр, туох баар бары үчүгэйи аныыллар. Доруобай сылдьаргар, дьоллоох буоларгар баҕарабыт. Баҕарбытын барыта туоллун, санаабытыҥ сатаннын, толкуйдаабытыҥ табылыннын диэн алгыс баһын сыалыыллар. Нам улууһун бастакы хомустааҕар олорор таптыыр ийэлэрин, ытыктыыр аҕаларын, үөрэҕирии эйгэтигэр 28 сылтан ордук үтүө суобастаахтык үлэлээбит Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуннара Татьяна Петровна уонна Константин Петрович Стручковтары биэһэн саастарын туолбут үбүлүөйдэринэн үөрэн-көтөн туран итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр, баҕа санаа бастыҥынан ыллар. Санаабыккыт сатанан, толкуйдаабыккыт тобуллан истин. Түбүктэрдээх үлэҕит үтүө түмүктэрдээх буолуохтун. Эһиги баар буолаҥҥыт биһиги бигэ таҕа тирэхтээхпит, инникигэ эрэллээхпит. Уйаҕас-сайаҕас сыһыаҥҥыт, үтүмэн үтүөҕүт иһин сүгүрүйэн туран муҥура суох махтанабыт диэн алгыс бастыҥын аныыллар, эҕэрдэ эриэккиһин этэллэр оҕолоро Петя уонна Аэлита. Алааска турар үс хатыҥ Кэпсэннэрин мин истэбин Алаас эргэ хаартыска түүн Харахпын симэт көрөбүн Бу өбүгэм олордубут Үс кэрэ Кэрэчэн хатыҥчаана Ийэ аҕа оҕо курдук Олороллор бу дойдуга Олоҕум миэн арылхай Тулалыыр миигин үс хатыҥ Сулуһум миэнэ чаҕылхай Умуллубатын букатын Хатыҥнар ырыа ыллыыллар Ырыаны олус таптыыллар Кэрэ үтүө алгыстарын Санаабар миэхэ аныыллар Олоҕум миэн арылхай Тулалыыр миигин үс хатыҥ Сулуһум миэнэ чаҕылхай Умуллубатын букатын Хатыҥнары мин таптаатым.